Happy Sabbath. Sabbath Shalom. Pawlpi mi, leitung bup tuam pawlpi mite, Topa'n Sabbath nopna thupha mual kimang tungsak ta hen. Tina, Topa min phatna la sakhawmin, Topa kammal tawh tha kipiakhawm, tha lakhawm dingin kizawn kik hang ei. Thupha khat nungah khat ngaihsun in cih la i omna mun ciat pan a suakta takin sakhawm ni aw. Nuntakna tuipi tungah huih nun ciangin, si ding cih ngaihsun in na lungkiat ciangin, thupha khat nungah khat na ngaihsun inla, Topa in tampi hong pia na thei ding ta. Thupha khat nungah khat ngaihsun in, a tampi hong pia hi thei ta in. Thupha khat nungah khat ngaihsun in, Pasian in a tampi hong pia thei ta in. Lungmanna van gik bangin na thuak ngei hiam? Singlamteh hong puaksak in na gik thei hiam? Thupha khat nungah thupha na ngaihsun leh, nisim in a tawntung la na sa ding hi. Thupha khat nungah khat ngaihsun in, a tampi hong pia hi thei ta in. Thupha khat nungah khat ngaihsun in, Pasian in a tampi hong pia thei ta in. Midangte a sum a pai na et ciangin, Jesu kiangah nang a ding sum ngaihsun in. Vantung khua sungah na omna ding hi zong, kuamah in lei zo kei sum a om ding hi. Thupha khat nungah khat ngaihsun in, a tampi hong pia hi thei ta in. Thupha khat nungah khat ngaihsun in, Pasian in a tampi hong pia thei ta in. Hi ciangin ka kido laitakin, Pasian in na khempeuh uk hi lau kei in. Vantung mihingte in na kiangah om hi. Lampi tawp dongin nang a hong hu ding hi. Thupha khat nungah khat ngaihsun in, a tampi hong pia hi thei ta in. Thupha khat nungah khat ngaihsun in, Pasian in a tampi hong pia thei ta in. Thungetna, a huam thungetna le tuni a kipuak sumpite sawma khatte apna nei ni. Topa Pasian, it bang het lo, it tak het lo, mawhni na tate nong it a, hih bang hun pha nong ngahsak ka lung a dam hi. Na minthanna vangliatna kiphat tawntung ta hen. Vantung na deihna kicin mah bang leitungah zong kicingsak ta in. Aw Pa Pasian, tuni a kong ngah ding a kilawm lo thuphate, hun nuamte nong ngahsak manin na min siangtho kong phat phapha uh hi. Pa Pasian, ka kim ka pam ah na sia sisia mah le tam i dipkuatna tampi kawmkal ah na tanote nangma Sabbath ni nangma min phatin ka hih theih bang na pawlpi gam ma pangin ah, aw Pa Pasian, nangma kammalte pulak theih ni hun pha nong piak man ka lung uh a dam hi. Pa Pasian, leitung bup tuam a om na tate, pawlpi mite bek lo Zomi unau sanggamte hong kepsak in. A diakdiakin USA gam a om Zomipi unau sanggamte, pawlpi mite, lawm le gualte, Tulai natna, Covid natna thuak khate adingin thu ngetsak ung. A min a vekin lo kim thei kei ung, himahleh ICU a om ahi Sia Sawm Na Ngai zong, Pa Khai Tawngte a kipan a min a kong lawh theih loh ICU a omte le, aw, hih Covid natna thuakte tu mahmah in Sabbath damna hong piaksak in, na vanglian khut tawh hong lawnsak inla, aw, hihte hang nuntakna beilawh sihnate tuahlawh loin ah Topa sawl in damnate ngah in ah, cidam takin a masuan uh a sem a bawlzom thei dingin na damna khut tawh hong lawnsak ngiat ta in. Pa Pasian, America gam a om mipi unau sanggam pawlpi mite, aw, gamsung buaina, aw, mivom mikang buainate, hih Covid natnate in ah, aw, sukha lo in ah cidam takin suakta takin a masuante uh zomin na pawlpi gam ah mapang in ah, aw, Pa Pasian, gilkial dangtak unau sanggam lawm le gualte kemkhawm a vak zo ding thupha hong piaksak ta in. Malaysia gam sung na tate, pawlpi mite, Zomite nong kep man lungdam ung. Aw, Pa Pasian, dam lo khempeuh tu mah na damna khut tawh hong lawnsak in. Pawlpi mite sungah diakdiakin, aw, Sabbath ni sungah min kong lawh dente uh a kipan kong lawh khak loh Malaysia gam leitung bup tuam a om pawlpi mite na damna khut tawh hong lawnsak in. Aw, Pa Pasian, pawlpi mite sung naupai nupi teng Topa na damna na vanglian khut tawh hong lawnsak in. Nausuak thei nai lo, sawr nausuak dingte Topa nangmah in thupha nong piaksak manin, kiat kikhei kul hel olno tak suang in a bang suah zawh nading na vanglian khut tawh hong lawnsak in. Suah ding mun hoih mun nuamte hong piaksak in, vaihawmsak in. Siavuan siamah migih itna hehpihna neite hong koihkholsak in, a kisap uh sum le paite Topa nangman hong sik ta in. Pa Pasian, mat le hen thuak pawlpi mite a kipan Zomipihte unau sanggamte ading thu ngetsak ung. Aw, Pa Pasian, Pa Mung Suan Thang ahi zongin, Pa Zam Lam Khual, Pa Khup Cin Mang, Tang Sangpite a kipan Tang Tham Kap Tuangte zong min a kong lawh theih loh unau sanggam Zomipihte mat le hen thuakte nangmah hong kepsak in. Tulai natna Covid natnate tawh kipelhsak in, simmawh bawlsiatnate tawh kipelhsak in. Nasia sihsiate tawh kipelh a manlang cidam takin suakta in, a innkuanpih nu le pa unau sanggam khuapih tuipih pawlpi mite tawh maitang kim un lungdam ko thei dingin ah suahtak nang lampi honsa thupha hong piaksak in. Kawlgam ah mat le hen thuak ahi sanggam pa Pa Za Mung zong a manlangin Topa hong suahtak theih nading thuneu lian makaite lungsim ah nang sepsak inla nangman, aw, nong kepsak manin ah ciamtakin a manlang suakta in ah lungdam ko teci man neih theih nading thupha hong piaksak ta in. Aw, Pa Pasian, tuni-in zong nangma mainuai ah sawma khat sumpite le sumpi tuamtuamte kong lui uh hi. A namtui a siangtho in sansak hong piakhia na tate, amaute ading thupha kong kihon naisak in. Mailamah Topa i sangin ah na pawlpi ading, na gam adingin ah a tam semsem pia zo dingin ah na tate nong kamciam om mah un van thupha le pha tawh hong dipsak inla, aw, pawlpi mite sungah zong nasep deihsate, boss-te maipha ngahsak semsem la, nasep nei lai lote a sawl le nasep hoih nasep phate ngah in. Aw, Pa Pasian, Sabbath ni tawlngak thei ding off day-te ngah in. Sumnu sumpate lamin ah lungdam ko na min phat tawntung pawlpi mimal kim hong hisak ta in. Tuni nangma kammal kihansuah nadingte, nangma kammal pulak ding na tapa Sia Dang Khe zong sathau nilsak inla, hih lai mun panin ah a za ngaite, leitung bup tawh a za ngaite adingin nangma hopihna aw ka zakna uh, nangma suak kilamthakna, nangma thupha sa nang hisak in. Tuni-a ka hun zatna khempeuh hong ompih ngiat in, ka zat ding uh setvante a kipan online-te thupha hong piaksak ta in. Hong nawngkaisak nuam, susia nuam, migilo, khagilo, dawgilo nasepna khempeuh hong hepkhiatsak in. Aw Pa Pasian, mailamah nangma hoihnate hangin ah hih ci bangin ah hi lo-in ah hih sangpi cingzon pawlpi mi khempeuh tawh biakbuk sungah maitang kim un lungdam kong ko a, na min kong phatkhawm thei in nangman hun hoih lemte vaihawmsak in, hih Malaysia leitang panin ah, aw Pa Pasian, hih natna gilote hong hepkhiatsak ngiat ta inla, Malaysia gam thupha hong piaksak in, kumpi thuneite hong thupha hong piaksak inla, gamdang mite le gambel mite hong it hong khual in ah ko ding hoih penpen vaihawm thei in zong nangman thupha hong piaksak in. Kong thumate ko deihna bang hi zaw lo, nangma deih bang nong piak zawk nang le kong nget theih loh, kong nget khak loh kote khempeuh mimal kim innkuan kim a ding kisam vantung thupha lei thupha kha damnate nong tuam nang ka Topa Jesu min tawh lungdamna lianpi kong thungen kia a vanglian Pa Pasian aw. Amen. A le tuna Tangkim Pu le Lian San San in la khat hong sa ding a, tua khit ciangin ah Sia Thang Khek in Topa kammal pulakna tawh hong zom to ding hi. Tun i sanggamte banban ah Jesu min tawh sam ni. Lungdam ei le, kum khat ah i neih theih zel mate. Leitung Pasian ahi i nu i pate ni i bawl theih zel, leitung mi khempeuh i bawl ahi. Tuni-in ah Eite in zong pate ni i vekpi in i bawl theih lel loh hangin ah ko pate pahtawina la khat hong sa nuam ung. Simlei mimang ka piancil pan ka zuapa hong it manin gentheih haksatna hong thuak. Gualto tan bang kim nadingin vaibam siamsin nong sinsak a, nong khualna in tum bang nong guai lo maw? Haksatna ka tuah ciangin hong liah hong dal ka zuapa, lum bang hong sum simlei sian mang zong na hi. Kei a dingin tehpih om lo ka zuapa. Tang bang damin pa, ham bang nong huainate, simlei ka nun sung hong thuk zo ngei kei nu. Khan kum sawt damin pa, na vun tawi ta dingin, i simlei tungah tehpih om lo ka zuapa. Om lai vei lai khun tung pan ka zuapa, sian mang sianga pai bang nong thumsak hi. Siamsin thu tawh lam bang hong pi, nau bang nong kem nong huainate, ngilh ni om diam ka zuapa hong itna. Haksatna ka tuah ciangin hong liah hong dal ka zuapa, lum bang hong sum simlei sian mang zong na hi. Simlei tungah tehpih om lo ka zuapa. Tang bang damin pa, ham bang nong huainate, simlei ka nun sung hong thuk zo ngei kei nu. Khan kum sawt damin pa, na vun tawi ta dingin, i simlei tungah tehpih om lo ka zuapa. Tang bang damin pa, ham bang nong huainate, simlei ka nun sung hong thuk zo ngei kei nu. Khan kum sawt damin pa, na vun tawi ta dingin, i simlei tungah tehpih om lo ka zuapa. I simlei tungah tehpih om lo ka zuapa. I simlei tungah tehpih om lo ka zuapa. Halleluiah. Thangah huai ei maw tawh guai zihziah le. Hale. Topa'n i nuntaknate hong kepsak in ah, cikmah hun ah i muh ngei loh ama Sabbath siangtho nite hong musak in ah, cidam takin ah tuni hunpha khat zang kik theih manin ah tua cidamna hong pia Topa'n minthanna le pahtawina khempeuh tang masa ta hen. Tuni in ah biakinn hong pai a tate hi ta leh, hong pai thei lo a online pan ah a na en a na ngaite hi ta leh, mimal khat ciat Topa'n Sabbath ni ah a buah thupha eite tungah buak sung hong buak kim ciat ta hen. I vekpi in ah Sabbath Shalom ci-in ah na taklam khut hong len masa ing. Sabbath Shalom. Khai leh tuni in ah thugen siam tampi, mipil misiam tampi om hi mah ta se leh, siate le upate in ah hong deihsak in ah, kei a siam lo pen, a kicing lo pen tuni in ah hun hong piak manin ah siate le upate tungah nakpi in ka lungdam in ah angtang mahmah ing. In ah tuni pen hun zong sau zang lo ding hang a, cimtak het lo in ah i gen sunsunte i ciapteh theih nadingin hoih taka nong na ngaihsak nadingin ah Jesu min tawh hong thum masa ing. A masa in ah hunpi pai mah in ah i theihtheihsa mate hih COVID-19 hang a haksatna i thuaknate teci panna tomno khat hong nei nuam ing. Ko zong a na thuak masa lam hi in ah, hih lockdown bangah ko a cik pawl maw, a cik pawl hi in ah nasia mahmah hi ko kiang bang maw. I theih tek mah bangin ah kumpi in ah March kha 18 ni panin ah a na tangko hi in ah, ko bang, ko company bang pen March kha 18 ni in ah khawl in ah, ka khawl ni uh, ka khawl ni uh hi lo. A zan in ah March kha 17 ni in ah ko omna condo ah mi 17 pen natna na na mu mawk uh ahi ve. Tua natna a muhna hangin ah ko condo pen etcik in ah hong koih phot uh in ah, tua le tua bangin ah pusuah, sungtum pusuah pen kingah lo in ah hong koih cip in ah, tua le March kha 30 ni hiam aw khat panin ah innkim ah sikkhau ling hong khung in ah, tua sikkhau ling bek khung lo in ah inn nuai ah ka pusuahna kongvang lian ah buk lam in ah palik galkapte in ah cing ngiat ahi ve. Tua in ah puak kipusuak kha thei vet lo maw. Sum i nei e au zong a pen bangmah a kilei thei lo ding ta mawk ahi ve. Tua in ah ko pen antang khawng bel kiging sam maw, kha khat ai ding. Kiging pong sam in ah antang le sathau ci, cihte khawng kiging sam. Ahi zongin ah mehte mehgah pen tua banga leikhol e au thei om lo ahih manin ah mehte mehgah pen kileikhol lo, om lo ci ni. Hi in ah tua banga hong kikhak cip tak ciangin ah ko zong lungkham mahmah, lungkham lua. Hi in ah bangci ding hi, a ci le sathau le an bek pen kine thei ahih sam hangin ah a meh lo tawh piang lo ahih manin ah ci-in ah lungkham in ah Topa mai-ah ki-ap in ah ka innkuan un ah ni khatin thum vei ta maw, Topa maipha zongin ah ki-apna nei den hi ung. Tua le a sawt lo kal khat khit khawng ciangin ah Topa'n ka thungetnate hong dawng in ah lam-et het lohna mun panin ah naupangte sangkahna maw, Agape Mission School sang panin ah siapinu Doctor May a ci in ah hong hopih in ah, no inn zong kilockdown ci lo hiam, haksatna na nei uh hiam, na haksat vua le haksatna na neih vua le hong gen un ci-in ah hong zaksak ciangin ah ko zong, aw hi mah ei, lungdam huai ei, Topa thupha hi ei ci-in ah ka haksatnate uh siapinu kiangah gen hi ung. Tua ka gen ni uh a kipanin ah tua sang panin ah amaute in ah ko a ding huhna hong gelsak in ah, ko a ding bek zong hih tuak lo in ah tua sangah a kah khempeuh maw, a haksa khempeuh a den huhna gelsak in ah tua ni a kipan pen mat letlet in, mat zetzet in ah kal khat in ah nih vei ahih kei khat vei pel lo in ah mehte mehgah antang nek theih a tuamtuam hong puak den hi. Tua bangin ah hong puakna tawh ko zong nungta toto in ah, tua zawh a sawt lo March kha bei ci mai ni. March kha bei hi kei. May kha lockdown pen March kha sung bek tham lo, May kha sung bit ahi ve. Tua sung bit nangawn pen nek le dawn a pua pana hong puak tangtang uh hi inah. Tua le ko pen siavuante hong pai inah kal nih hal ta maw, ni 14 hal ci ni, kal nih hal ta inah a sit a hong pai den ahi ve. Hong pai den inah thum vei siset hong sit. Hong sit khit tak ciangah natna kimu nawn kei, hih kuandu pel siang ta ei, hong cih tak uh ciangah, May kha, May kha bei, June kha ni 2 ni khawng, April kha hi, April kha bei, May kha ni 2 ni khawng cianginah hih kuandu kihong thei dih hi, ci-inah hong gen uh ahi ve. Tua le ko zong lungdam mahmah inah, natna la om nawn lo cih ka zak uh ciang lungdam mahmah inah, May kha ni 2 kihong ta dih cih pen a ngak inah om hi ung. Tua le ka om vua le May kha ni 1 ni, nitaklam nai 1 pawlah ka kongkhak hong kikiu inah. Tua le ka hon vua le siavuante, siavuan dana kituam sitset maw, mihing nga khawng na hi inah. Tua le kong hon un ci inah. Ko zong kong ka hon vua le hong lut inah passport, IC hong ngen mawk. Tua le a bang hi mawk dih ci inah ko zong passport la nei lo, passport neiten lak, IC neiten lak. Tua le ko zong UN lak. Passport neite bel sam lo maw, IC te tawh. Tua le passport nei lote le ko UN te inn nuai ah hong zui un ci. Tua le ko zong inn nuai ah zui suk. Inn nuai ah ka zui vua le amau inn nuai bel na na gamla pian inah. Zalan zutah immigration zum dong hong paipih ahi ve. Tua le ko zong tua lah zum ah zui inah. Zum ah ka zui tak uh ciangah nai 1 ci leng hong mat uh pen, zum ah ka zui tak uh ciangah mi pen tam mahmah kia, 200 kim khawng ahih ciangah passport te sit masa inah, tua bang a banban ah hi inah, tak ciang ko a tawpna UN pawl hong sit inah. Hong sit khit tak uh ciangah amau mawtaw mah tawh inn ah hong kha kik. Nai 3 maw, zingsang lam nai 3 tak ciang, zan nai 3 inah amau mawtaw mah tawh inn ah hong kha kik inah. Pasian huhna tawh kei bang pen patau khol lo ve. Pasian inah hih ko innkuan pen thong sungah gentheih haksatna thuak ding hong deih ngiat lo dih hi ci inah ka lungsim sungah ngaihsun ka hih manin a patau lo. Inah siapa tawh zong a thong sung, immigration zum ka om sung unah Sia Daniel tawh zong message kikhakkhak. Tua hi inah siate kiangah zong thu ngetsak un ci, pawlpi mite hong phawk, hong thei khaten zong thu ngetsak, siaten zong thu ngetsak. Tua bangah i thungetnate Topa'n hong dawng inah cidam takinah hong suakta kik ka hih manunah, siate le thu ngetsak up, pawlpi mi a kuamah peuh tungah zong lungdam thu hong ko ing. Thungetna pen vang nei inah Topa'n upna takpi tawh i nget leh hong dawng takpi hi cih pen ko i nuntakna pan zong kimusa ing. Tua tak cianginah lamdang ka sak mahmahna khatah inn ka tun uh cianginah inn sung lut a sawt lo inah phone lut ahi ve. Phone lut inah, "Hello," ka cih leh, "Kua na hia?" ka cih leh, mawnte khat, ka block vua om mawnte khat na na hi inah, a ku doh, belu le hong ci inah, "Aw, kong suakta, inn hong tung lian," ci inah, a laisai nak lungdam huai taktak ei maw taw, Topa thupha hi ei ci inah, aman zong hi mah ei ci inah, kei zong lamdang sa lua, tua mawnpa pen nidanga zong khat veivei kimu thei zel kei ve vo. Hong hopih ciang zong ken hoih taka dawng melmel lo ve. Inah tua pan a bang ci a hiam cih leh, a laisai na paikhiat uh ka theih cianginah numei naupang tawh na hih manunah ka lungnuam vet lo, zan ihmu thei vet lo ing ci mawk ahi ve. Tua inah zan ihmu thei lo inah nai 3 tak cianginah mawtaw hong ging inah ka khuadak leh mawtaw pen inn nuai-ah kithu hi ci ahi ve. Inn nuai-ah kithu ahih maninah no zong inn hong tung dih cih pen lamen pong ka hih manin ah phone set ka hi ci-in ah, kei zong ka lungdam lua cia zong dawng pak thei lo e. Tua banga ka om laitakin ah, khua zan ta in ah na ihmut uh zong suak vak in ah, na ihmu hithiat vua le zing lam ciangin ah kidam ho nei ci-in ah, a phone khia hi. Tua a khiat khit lian le phone lut leuleu in ah, kua na hia ka cih leh, nidang a Rawang a Lai Siangtho ka sinpih den khat, Dimte, Dimpi khuate, Pa Pau a cih na na hi in ah. A laisai no bangci nei vua no innkuan hong ci-in ah, ka hong suakta tau ngei Pa Pau ci-in ah, a laisai ka zak cianga ihmu thei vet lo, nai lang hal ta kong khawl hi in ah, den teng bel kingah vet lo, tun hong ngah ngawngawk kai ve maw. Lungdam taktak hang ei, Topa thupha ei maw taw. Hong ci leuleu in ah, ka ummawh loh tengin e, hong hopih in ah, a thumna ah, ka u tapa in ah hong hopih in ah, a banban ah hong kihopih pih in ah, a thumna ciang bek gen ni maw. Hi in ah, itna i pit i cih pen, i upmawh, hong it mahmah inteh, hong phawk mahmah inteh i cihte tung pan zong hong pai lo hi. I upmawh loh pipi tung panin ah itna hong pai hi, lamdang hi mate. Gentehna in tuate bang ken amau tungah ka thupha bawl mana, amau hong itna hanga amau hong phawk dih le pen ken bangmah amau tungah thupha bawl vet lo ka hi ve. Kei hih theih khat zong om lo amau tungah, ahi zongin ah hih banga ka upmawh loh pipi in ah tua ni-a phone set ciangin pen lamdang sa mahmah in ah, Pasian itna i cih pen i upmawh lohna panin ah hong pai hi mawk ta maw cih pen, tua ni in ah nakpi in tel ing. In ah nek le dawn pen tua ni a kipan hong kipuakpuak in ah, ko hong vakpi pen hih Agape Mission School hipi pen mah hi, ko innkuan hong vakpi maw. Tu kha sung nangawn, tu kha ni 17 ni dong nangawn antang puak lai zen uh e, lamdang mahmah hi maw. Thupi sa mahmah ing. In ah a mundang pan zong huhna hong pai e maw. Teltui Von innkuan USA pan ahi zongin ah, tutak ciang hih ZSC Malaysia, ZSC te i mission i bulpi pan, mission panin zong huhna hong lut maw. Huhna pen tuamtuam pan hong lut. Tutak ciangin ah, USA a SDA pawlpi Tulsa panin zong huhna hong lut. Tutak ciangin ah Aussie pan Sia Khaipite innkuan tung pan, tutak ciangin ah Dorcas te tung pan cih khawng huhna a tuamtuam hong lut e. Topa thupha tawh i siate bang mi huhna teng hawmin buai mahmah uh hi mate. Hi in ah mailam hun ah Topan thupha hong pia dih a, i siate zong mi neihsa tawh buai lo in ah, mi huhnate tawh buai nawn lo in ah, ZSC neihsa ngiat tawh buai in ah, ZSC neihsa ngiat huhna a hawmkhia ziahziah dingin ah i pawlpi le i siate Topan thupha hong piaksak ngiat ta hen. Tua hi in ah itna i cih pen i kampi bek tawh ki-it lo dih hi hang maw. I nuntakna kilangkhiasak ngiat dih hi hang. Tua hi in ah tuni-a i bulphuh dia kong teel Lai Siangtho zong Johan masa lian 3 a neu 18 hi. Na na sim lo cin kampi bek tawh ki-it lo ding ci hi maw. Tua hi in ah i Lai Siangtho mun tua hi in ah i thulu dih in ah a hang om lo itna ci hi. Teci panna tua ciang hisak ni in ah i sermon lamah lut ni in ah, tuni pen a lamdang takin ah ni manpha, ni thupi mahmah ni hi ci-in ah ngaihsun ing. Bang hang hiam cih leh tuni pen nidang tawh kibang ngiat lo. Lai Siangtho sungah Topa in ka ni hi a cih Topa ni hi maw, nambat khatna a thupina. Topa ni, the Lord's Day, the Lord's Day hi maw. Hi in ah tua le a nambat nihna ah mihingte i geltawm ahi Pate ni maw, Father's Day. Hi in ah a nih in lo khawm leng bang pen the Lord's Day and Father's Day hi mawk ai ve. Topa ni le Pate ni hi mawk ai ve. Tua hi in ah hih bang ni manpha sungah kei a kicing lo pen khat in thugen hun ngah ka hih manin ah nakpi takin lungdam mahmah ing. Hih Pate ni hong piankhiatna thu pen gen ni ci leng sau mahmah. Ei sanga a theizaw a pilzaw mi tampi zong om ahih manin ah Sau gen lo dih hi hang. Hih nute, pate ni hong phuankhia masa penpen numei khat hi inah, tua pen William Jackson Smith i tanu hi inah, a min pen Dot ci mai ven maw? Dot ci mai dih hiam? DODD. Dot inah a patkhiat hi inah, a masa pen inah amah pen Washington ah amau teng inah 1909 kuma aman ngaihsutna, a lungsim sung a ngaihsut khit hi inah, a kizat masak kum pen 1910 kum inah June kha ni 19 ni inah Spokane, Washington ah a masa pen kizang hi ci. Nute ni maw, pate ni maw. Tua hi inah tua pan inah a kizang toto. Tuni dong leitung bup inah pate ni June kha inah a kizang den hi cih pen a tomno inah pate ni hong piankhiatna tua zah ci pak ni inah, pate ni nute ni khawng hong tun ciang inah Facebook pan, online pan inah nu it pa it kitam mahmah hi. Mete, popfal khawngah nute man, pate man khawng suang lenlan inah, mete, nute itna lai a gelh tawh, pate itna lai a gelh tawh, kama a gen tawh mi kitam mahmah hi. Nung inah nute ni hong tun ma diak inah mi khat in hong hopih inah, "Sia aw, nute itna kammal video tomno hong record inla, hong gen inla, hong khak in, hehpihna tawh," hong ci ahi ve. Ken hun la nei lo. Ka hihna dih room kician la nei lo ka hih man inah, ka tapa la om mawh lua maw. Ahih man inah tua bang hih thei lo ka hih man inah, phamawh kei, ken hun la nei keng inah, no a hih thei teng inah hong hih unla, ken no gente na na ngai kik ning, ci inah. A nung ciang inah sawt lo inah amaute inah hong hih takpi inah nu itna kammalte video tawh hong hihkhia uh hi. Tua laitakah ka ngaih ciang inah a hang om lo itna khat zong pha lo hi. Mete, nute itna a gen uh ciang inah a hang om lo itna khat beek pha lo. Bang teng gen uh hiam cih leh, kei ka nun a gil sunga a nat le gim thuaka gentheih haksatna tawh hong pai man inah ka nu ka it hi ci ahi zong. Ahih kei leh ka nu inah nawitui tawh hong vak inah, sep le bawl gimpipi inah hong vak inah, kei a dih inah, mete, gimpipi in na sem inah hong khansuah man inah, tua hang inah ka nu ka it hi, ka nu tungah ka lungdam hi, ci inah gen tek uh ahi ve a hang. A nu a pate uh a itna a hang gen tek uh ahi ve. Ka lungsim sungah bang hong suak hiam cih leh, tuni a tua banga nu le pa inah ei tunga thupha hong bawlna hang inah nu le pa a it ding i hi hiam? Maw? Pasian itna i cih pen tua i gengen hang om lo itna hi, Pasian hong itna maw? Pasian in eite hoihna, eite phatna, eite pilna siamna hanga hong it dih hileh mihingte hong itna dih a hang khat beek om lo ahi ve. Tua ahih manin a mihingte pilna siamna nei ta kei leng, kicinna nei ta kei leng, mawh nei khial nei hi mah ta se leng, tua pipi a a hang om het lo a, itna kip tawh hong it ahih manin ah, tua itna pen Pasian itna hi a, a hang om lo itna na na hi mawk hi. A telsiam dingin Topa'n thupha hong pia ta hen. Tuni in ah na nu na pa na itna, tua banga a hang na gente thupi mah hi. Ahi zongin ah tuni in ah a neu lima mate, a nu sunga a pai lai-a a pa'n a sihsante, tuate in ah a pa itna a gen ding om lo ding ahih manin ah, aman a pa a it lo ahi diam? Mate, aman a pa itna gen thei lo ding hi, tuate in ah. Tua ciangin a kum 2 kum 3 a phak khit a, a nu le a pa'n a nusiate, nu le pa khoina, nu le pa khut sungah a khangkhia lote in ah, a nu le a pa a itna dih a hang a gen dih om kei leh tuate in nu le pa a it thei mawk diam? Nu le pa a itna koi bangin a gen mawk diam? Ngaihsut huai hi, mate. Kei bang pen ka pianzawh kal khat khit ciangin ah ka nu le ka pa na kikhen in ah kum 16 ka phak ciangin ah ka pa it ngiat ngai ngiat mu nuam ngiat ka hih manin ah Kawl panin ah Kaptel ah paito in ah ka pa va kan ngiat ka hi ve. Tua hi in ah ka pa tawh ka kimuh uh ciangin zong ka pa in zong nong na it mahmah hi. Aw ka ta, nang kei hong kan maw, ken cik ciang i kimu thei tam ci a, a na ngaihsunsun hi veng ci in ah hong ngawng kawi in ah hong kap kei hi. Tua hi in ah tuni in ah itna i cih pen a hang om lo itna i neih dih kisam hi. Tuni in ah na nu le na pa in tua banga hong bawlna hang bek a, nang a ding thupha hong bawlna hang bek a na nu le na pa a it na hih mawk leh itna man hi lo kha ding hi. Pasian kiang pana hong pai itna hi lo kha ding hi. Tua ahih manin ah deihtak ngaihsun pah ni. Ka nu ka pa ken tua banga hong vak het lo, mate, ka pa neihsa ken tang khat zong ne lo ka hi ve. Ka pa sepsa an tang khat zong ne lo. Ka pa hong leisaksa puan silh khat zong ken silh lo ka hi ve. Tua ciangin ah ka pa i neihsa tawh kei pilsin in ah khatvei zong sang kah ngei lo hi. Ahi zongin ah a nungta Pasian in ah, mate, a hang om lo a hong it Pasian in ah ama itna kei sungah hong guang ahih manin ah tua itna tawh a hang om het lo in ah ka nu le ka pa a it thei ka hi hi. Tua dingin ah mimal kim Topa'n thupha hong pia ta hen. I Lai Siangtho bulphuh mun khat, Johan masa a lian 3, a neu 18 sim pak ni maw? Johan masa a lian 3, a neu 18. Ka it tate aw, i kampi bek tawh ki-it loin, lungsim takpi tawh ki-itin, i gamtatna tawh kilangsak ni, ci hi. Tuni in ah i ki-it takpi leh i kampi bek tawh ki-it lo ding, i lungsim takpi tawh ki-it ding. I lungsim takpi tawh i ki-it a leh tua i lungsim sunga i ngaihsutna banga a kigamta khia ahih manin ah i lungsim takpi tawh i ki-it a leh kivei in ah piaknopna lungsim, mate, gamtat khiatnopna lungsim kinei ahih manin ah kipiakhia hi. Tua hi in ah a Lai Siangtho sung khawng sim leng, gamtatna om lo upna in a si hi cih khawng, mate, gamtatna in a zui lo upna pen a mawkna hi, upna si hi a cih mah bangin ah, gentehna in mi i sanggam i unau khat it ing, it ing i cih hangin ah, gentheih haksatna a thuak laitakin, an duh gilkial a a om laitakin, hong it mahmah ing ei, na khua lum hen o, ahih kei leh na gil va hen o i cih hangin ah, i kam tawh i gen hangin ah amah a khua lum lo ding a, a gil zong vah tuan lo ding hi. Tua ahih manin ah i itna pen i lungsim pana i itna takpi ahih leh a nek ding an va pia leng a gil vah ding a, a silh ding puan va pia leng a khua lum pan ding hi. Tua ahih manin ah kampi bek tawh ki-it hi loin ah nuntakna ah lakkhia ngiat a i ki-it ding, tua thupi mahmah hi. Nu le pa pen thupi mahmah maw? I nuntakna sungah i nu le i pa pen a thupi mahmah hi in ah, leitungah ei a dia a thupi pen kuamah tawh a kiteh thei lo, a thupi mahmah Pasian hong piak nu le pa hi in ah, a diakdiakin ah i nu le i pa pen a special, mate, a lamdang mahmah, a thupi mahmah, special a Topa'n hong piak ngiat hi. Bang hangin special ci thei hiam cih leh, midang tawh kibang ngiat lo i nu le i pa pen. Nu le pa a simmawhte pen a daupai ngiat lo maw? Tua hi in ah Paunak a lian 23, a neu 22 ah, na pianna na pa thu ngai inla, na nu a teek ciangin ah simmawh kei in ci hi. A lian 23, a neu 25na ah, na nu le na pa a kipah nadingin gamta inla, na pianna na nu lungdamsak in ci. Nu le pa a sinkhamsak, a lunggimsak, a simmawh a bawlsiate pen thupha ngah loin ah khansih thei hi maw? Lauhuai mahmah hi. Tu-in ah ka sanggamte khat ka pakik ta ci ni. Mizo gamah om in ah a pa simmawh peuhmah hi ve. Vel den, a pa bel tun, ka pa uh bel tun hong nusia khin ah, a nuntak lai in ah pa simmawh in ah vel den in ah kidawm in, ko ka pakik uh hi, ko va ding ah, nang a ding na pianna na pa hi. Tua cih ken ci kai ve. Nidang ciang thuak kik dih hi teh. Ko ka pakik uh ahi hangin ah ken a mintangin zong lo ngei lo hi. Khatvei zong hong velhsak ngei lo hi. Nang na pianna na pa hi lo hiam? Ci-in ah tai den kai ve. Hi in ah kei om loh khawng ciangin zong na vel thei zel. A pa in ah, hih nang deih mungin pen ka thupha sang ngiat lo dih hi ci mawk ahi ve. Tua ci mah bangin ah a pan zong a tapa bawlna teng na sa lua in ah, a tapa kiang pan tai in ah, a tanu khat kiangah pai in ah kiguih awk ti na si hi. Tu-in ah tua a tapa a pa a simmawh pa pen zu ne nak nek lua ahih manin ah tu-in ah hai ta maw? Zan in ah ka sanggamnu in hong gen in ah ka nau pen a lungsim kicing nawn lo hi ci. A inn ah zu ne ne in ah lawmte tawh a ut bangin ah pau hi. Thu zong kilh thei lo. A vante bang a lawmte a pilten maw, a innsung vante uh nawnnawn la khiakhia ta ci mawk ahi ve. Tua bang hi in ah nu le pa i cih pen Pasian in ah hai ta le mawl ta le ei a dia a special a hong piak ahih manin ah thupi mahmah in ah simmawh khak dih hi het lo hi maw? Midang tawh kibat loh dan, gentehna in kei bang ka pa a pau thei lo ei phial zongin ah, ei ka pa pau thei kei ei, lemmel kei in ah, a mun khat a mi om muang khat kia, nang ka pa hong hi o, ka pa din hong pai o, cih thei hi vet lo maw? Ai kei ka pa hai lua in ah, US President Donald Trump pil mahmah ahih manin ah ka pa din ah lamai ning ei, cih thei zong hi peuhmah lo. Hi in ah i pate a thupitna tua hi ve. Hai ta le mawl ta le kuamah tawh kilaih thei ngiat lo. Ama sisan a piang kihi ahih manin ah kuamah tawh kilaih thei lo. Nang ka pa hong hi o, kici thei peuhmah lo ahih manin ah i pate pen a thupitna tua hi. Kuamah tawh kilaih thei lo, a kikhek thei ngiat lo. Pil ta le hai ta le Pasian in kei dia hong piak, kei tawh kituak a hong piak hi ta maw ci-a lungkim taka pom a i it dih. Tua hi in ah i nu i pate hai ta le mawl ta le eite in zahtak siam in ah, a lungkim theih nading gamta in ah, a kipah theih nading ah i gamtat tawntung dih tua thupi mahmah hi. Hi in ah pawlkhatte nungak lai, a tangval lai, nu le pa itna mel thei het lo ahi ve maw? Nu le pa itna mel thei lo, phawk mel lo in ah, ahi hangin ah zi hong nei, pasal hong nei ci ni. Ta khawng hong neih tak uh ciang itna, nu le pa itna hong thei pawlkhat om ahi ve. Tuate pen mipil hi maw? Ahi hang a tawpna i kigen nop ah, tuate pen mipil hi in ah, ahi zongin ah a neu pan kipan a nu le pa itna a thei to ngiatngiatte pen mipil taktak hi pan hi cih pen tuni in ah a thakin kigen nuam hi hang. Tua ahih manin ah tuni in ah tu le ta i neih tak ciangin ah nu itna pa itna a phawk pan i hi hiam? Ahih kei leh neu lim a kipanin ah nu le pa itna a phawkte i hi hiam? Tua kingaihsun dih hi hang. Tuni in ah hih i thugennate a za a ngai mimal kim in ah tu mahmah a kipan i lungsimte khel in ah neu lim a kipan nu le pa manphatna tel a, nu le pa a it tawntung mimal kim ahi thei ding in ah Topa'n mimal kim thupha hong pia ta hen. Tua banah i thulu a om mah bangin ah a hang tawh nu le pa a it hi lo in ah, a nungta Pasian hong itna a hang om lo itna tawh, a ithuai nu le pa hang om lo itna tawh a it ngiat ding in ah Mimal kim Topa'n thupha hong pia ta hen. Lungdam mahmah hi. Kei hun tua zah hisak ni. Khai leh i tawpna dingin ah Topa'n i hunte hong gualzawhpihna, lungdam kohna ahi zongin ah, i hun khakna khat nei ni maw? Ki-apna nei ni. Minthanna, vangliatna le ukzawhna tawh kidim a, leitung le vantung le a sunga omna khempeuh piangsakin, piansaknate sung pana mihingte hong it, it tawp lo, mong nei lo, a hang om lo itna tawh hong it, vana mang tawntung ka biak uh Topa Pasian, minthanna le vangliatna le pahtawina khempeuh nang ah hi tawntung ta hen. Mong nei lo itna tawh, a hang om lo itna tawh kote nong it manin, tuni ciang dong nuntakna hute hong kawmin, gentheih haksatna kawmkal ah, mat le hen kawmkal ah, lauhuai patauhna kawmkal ah kote nong nungtasak a, nangma nong itnate kicing ahih manin Topa na min siangtho hong phat masa ung. Tuni in ah zong Topa, pil lo, siam lo, kicing lo, na ta i kihanthotnate, ka kihanthotnate uh Topa nangmah in na kammal thupha hong piaksak inla, a za a ngaite adingin ah nuntakna thak le Topa, nangmah itna, mong nei lo itna, a hang om lo itna a neipa na hihna kote in phawkin, ka nu ka pa uh, ka sanggam ka u ka naute uh, ka mipihte uh, mi khempeuh mong nei lo itna, a hang om lo itna tawh a it theih ngiat dingin na ta a za a ngai mimal kim thupha nong piak ding lunggulh in le a beisa nong zawhpihsate lungdam ko-in, ka mai ngat uh hun le nite khempeuh zong nong gualzawh tohpih lai ding lunggulh in, ka Topa Jesu min suangin lungdam ko-in na mainuah a thakin hong ki-ap kik ung. Sangin a vanglian ka biak Topa Pasian aw. Amen. Lungdam ei, Topa'n thupha hong pia tek ta hen.